garit dungugen ragsakit ditunggal may sakit o di ukat kayat ati lubong kiragsayat o di ukat kayat amin aging inayan o anyan ang pintas na di lubong tayo no ayat di agay kada tayo o anyan nga urnos na no adali na kita na o nagragsak kuma di rumbeng nga aramiden ken tiyak menti tunggal may sa agserbi tayo nga inspirasyon ken pagwadan o di ukat kayat ating lubong kiragsayat o di ukat kayat amin aging inayan o anyan ang pintas na di lubong tayo no ayat di agari kada tayo o anyan nga urnos na no adali na kita na o nagragsak kumaanyan nga pintas na di lubong tayo no ayat di agari kada tayo o anyan nga urnos na no adali na kita na o nagragsak kuma awan kuma di agririri awan kumat agtintinerdi ayat kumat intay pagarye isut rumbeng awan kuma di agririri awan kumat agtintinerdi ayat kumat intay pagaryen isut rumbeng isut aramiden o anyan ang pintas na di lubong tayo no ayat di agari kada tayo o anyan nga urnos na no adali na kita na o nagragsak